Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga namamanwa. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang porsyon na ini atod man sa Indo ni Punong Barangay Weden Salvadora. Ang programang ini hatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwang kan Perpetual Health Iriga City. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao. Asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN Patrols. Entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes. Bicol Connection. Bicol Connection. Sabado nagka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong kumaga-bloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric, bangong kumaga-bloom. Charm Fabric, damit ay may bangon sa libong bulaklak.
Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang pahit. Linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahit. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang number 1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extracts as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Masakit ba ang iyong ulat katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulot katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga butika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Ito ay radio ad tungkol sa radio ads. Sa radyo para makabenta, pwedeng kumanta, la, magpatawa, ang di pwede, manloko. Example, ang produkto ko, pinakamagaling ito. Promise. Kung walang proof, superiority claim yan. Ayon sa Ad Standards Council, importanteng malaman ng consumers ang totoo. Totoo ba yan? Idaan sa Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Sa panagos na pag-asigura na anpirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asing undersized na mga bakal arog kan kabilya, angle bars asing iba pa tasigon sa mga eksperto. Nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya sa Ngo & Sons, ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya. Ngo & Sons, ang ngaran na matitiwalaan. Poon kadto, sa kungunyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. Pakinggan ang kasama natin ngayon na nakaranas ng panlalabo ng mata. Hello po! Maaari ko po bang tanungin ang inyong pangalan, ma'am? Ako po si Cecilia De Vera. Ma'am, ilang taon na po kayo? 57 years old na po ako. 57! Pero boses pa lang tunog 47, ma'am. Ma'am, ano po ang dahilan ninyo? Bakit napili ninyo ang iBerry at hanggang ngayon ay patuloy nyo pa rin pong iniinom? Ako po kasi may diabetes. Narinig ko itong iBerry sa radyo. Nasubukan ko po mga 6 months na dahil sa mata kong nanlalabo. Kasi sabi daw nila kapag nagka-diabetes, posibleng magka-problema sa mata. Kaya sinubukan ko. Nang nasubukan ko itong iBerry ay pagkaganda. Noong mga 1 linggo ko nang iniinom, nakatulong naman sa mata ko. Kapag may mga gawain, ay malinaw na paningin ko. Di gaya noon. For healthy eyesight, choose iBerry. Mabibili sa Mercury Drugstore at sa mga suking butika sa inyong... Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako ay si Aida Canlas, 65 years old na ako. Ako ay may karamdaman na hypertension at may bato sa gallbladder. So nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Ano pong masasabi niyo sa paggamit niyo nito? Sa awa ng Diyos, maganda ang talab sa akin. Simula na sinubukan ko ang pag-inom ng Kidney Care, nawala na ang mga kirot ng aking tagiliran at sikmura. Ako ay lumakas, kaya naman araw-araw na akong umiinom ng Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care! Kidney Care! Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prubaran na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong gumagabloom. Charm Fatcon, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kita na
ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax Wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging handa, may El Nino man o wala. Magtanong nin short gestation o short cycle crops arog kan munggo, mani asin soybean. Ibuwan ang crop rotation method para makalikay sa mga teste. Magtipon nin tubig uran. Maglaag nin mulch sa palibot kan tanom gamit ang ata o bunot nin nyog. Ipa-ensure ang tanom sa PCIC para makalikay sa pagkalugi. Maapektuhan man kan sobrang init ang sa indong mga pananom. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Sama tayo, mag-ani wings na dito. Kapamilya man o kapuso yan, kapatid at kaibigan. Sa Intersac ay panalo. Sama tayo, Indoys. Indoys. Salo-salo ang saya pag nag-aniwis ka na at kasama mo sa mesa ay yung mahahalaga. Halakhakan at kwentuhan ng magahan ng hapunan. Kompleto na ang araw, di ka mapapabayaan. A tasty food is what you deserve. Indoys. This time check is brought to you by Olympio C. Nivalio Custom Brokerage OPC Unit 206-C Regina Building 410 Escolta, Manila. Service offered Customs Brokerage Tariff Consultancy Tracking Domestic and International Freight Forwarder Non-Vessel Operating Common Carry. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Handout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 169907 Series of 2023. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda
Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Ito ay radio ad tungkol sa radio ads. Sa radyo para makabenta, pwedeng kumanta, la, magpatawa, ang di pwede, manloko. Example, ang produkto ko, pinakamagaling ito. Promise. Kung walang proof, superiority claim yan. Ayon sa Ad Standards Council, importanteng malaman ng consumers ang totoo. Totoo ba yan? Idaan sa Ad Standards Council. Learn more at asc.com.ph. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 28 kita kan bulan na September, aldaw kita ng Webes. Isa na kan bulan sa otro semana, Oktobre na naman. Sa lado technical, kay bahan niya to si Cha Benaobra. Sa information, si Don Cabrillas. Sa transmitter, si Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Baracena, garo sa laanan kasumpaya. Na intro pa lang gusto na mag-exit. Minsan kaya nakaka-stress ang buhay digdi sa kinaaban. Sabi kan simbahan Katoliko, ano daw yan? Sabi ni Arsobispo Rolando Tiruna kan Cáceres, ang nagpapahirap sa inyo ay ang inyo ring nakapaligid. Kumbaga nagpapadipisil sa satuyang buhay, suyaon man sa ng kapwa at na nakapalibot sa satuya kun minsan. Yan po ang realidad digdi sa kinaaban. Kunday mo makayanan, grabe ang stress na sasapuon mo. Ano daw to, may mga taong arog kayan. Bagay dahil na po ako nagngangalas ta ultimo nga ng Jesu Kristo, may naghudas pagiraray. Ang tao mayong pagbabago. Di sa kinaaban na ini. Pero dahil
ko man masabi na duman sa ikadawang buhay, abang rahay na kan buhay. Kaday ko pa man namatian an ikadawang buhay. Kundi digdi po kada sa kinaban na talagang grabe ang pagsakit na sasapuon. Kung gusto mo makasurvive, magkusugan sa imong pagtubod. Hoy, good morning kay Mayor Rela Coste kan Banuanin Buhi, kay ex-Mayor Jones Belsa. Madali na foundation anniversary dyan po sa Banuan ka na Buhi. On October 2 hasta October 7. Kumbaga long weekend celebration ka na sinambit ng Banwaan. Nag-ulay-ulay kami ni ex-Mayor Jones Belsa kana Banwaanin Buhi. Ini ngayang nangyayari sa Pilipinas, ang realidad sa politika. Nagkikrear nin pagkabaranga kan mga namamanuaan, kan mga political leaders. Taro po sa dahilan sa pagkakabaranga kan sa tuyang mga kababayan, digdi sa tuyang nasyon, apera kan politika. Ining gibuman sana kan sa tuyang gobyerno, ining mga ayuda. Kung ano-ano na sana pong ayudaan itinatao kan sa tuyang gobyerno sa mga kababayan nyato na tinutukdoan na magin hugakon an ibang mga Pilipino, yan po ang realidad. Ang pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos digdi sa Banuan ka na nabwa kadakol kan nagkasuruya na mga day na paboran ng mga namamanuaan. Tani ba ginagamit sa politika? Inisan ang sa tupad na ini may pigpapararelista itong mga kandidatong mga kapitan sa barangay. Alagad ang pigpapaboran sa mga sasainda sana. Pero pag bako kang kaalyado, ay sorry ka. Tapos yaon pa dyan ang purpose, ang listahanan, ang kalahi. Kung ano-ano na sana po bagang mga programa kan sa tuyang gobyerno na nagpapatios sa satuya man sanang mga Pilipino. Anday aram kan iba niya tong mga kababayan ugmahon ta nakakaresibi. Pero an balos kay nita inutangan po kan Pilipinas ang kwartang mga pig-aayuda sa mga tios na namamanuaan. Ang dipisil pa dyan ta ginagamit siya ang mga ayudang ini kan mga politiko para mag-grainar sinda sa indang mga pudir, sa indang posisyon. Kaya nangyari baga kan magbisita si Presidente Bongbong Marcos kung ano-ano na po mga nagruluwas na kasuyaan kan ibang mga kababayan niya to magin itong sa educational assistance. Apera padigdi sa tupad, purpose, mga pagpabarato kuno kan bagas. Tapos iba pang mga programa kan manlain-lain na ahayin siya kan sa tuyang gobyerno. Kaya ngunyan po bagang panahon, mayo ka nang mako ang gayong katabang sarong. Mahawan sa kapalibutan, natangdanan. Gusto, puro na sana libre an itaukan sa tuyang gobyerno daw aday magtrabaho, tauanin ayuda. Ini po ang realidad na nangyayari sa Pilipinas. Ugmahon pag ma-eleksyon, ngayon latawaan kwarta. Nadakol na naman ngayang ayuda, yaon pa susobre kan mga politiko.
Anday aram kan sa tuyang mga kababayan na iyo po ina nagpapatios sa satuya man sana. Ginagaramit sa nagitang mga tios kan mga yaon sa posisyon na iba. Imbis na tabangan kita sa turultulan na paagi, kaya ni ba nakakagibungan ni subot nin proyekto hali sa illegal. Mas madali pa subot na magpagibo kanin sa rong proyekto basta hali sa illegal kaysa mga legal. Taan legal kaya grabe ang proseso pag procure sa nakanpundo na makukuha sa gobyerno. Abang sakit baga kan proseso. Ako may nakaulay na sarong dating alkalde o. Nakapatinampungay ako. Diyan sa Banuan ka na buhi. 80,000 hali sa wedding. Yung ngayang dakol na sitsi-buritsi. Pero pag maagi sa gobyerno, kung ano-ano na sa nabagang mga rekisitos ang pinaghahagad kan gobyerno para sa namarialisar ang sarong proyekto. Tapos makuaman ang pundo, kadakol na pinag-aagihan. Matao kanin mga SOP. Ini po ang realidad na nangyayari digdi sa tuyang nasyon. Kaya din nag-aasenso ang Pilipinas. Kung gustong mag-asenso kan Pilipinas, kita pong mga Pilipino ang maghingwa, maghigos, bakong milita high-tech na. Pinagtututukan na sa nakan ibang mga kababayan niya to ang cellphone. Saan rason pa kan mga millennial trending high-tech ang TikTok, ang reel, ang luwas diskarel ang buhay kan mga Pilipino. Makasuya bagaan mga nangyayari sa Pilipinas. Kita nagkukontra sa pagin high-tech, kundi ang problema nga ni mayong disiplina ni bang mga kababayan niya to, lalong-lalo na po ang mga millennial. Bako man arog ka ini kan panahon na bako pang high-tech. Dahil lugod nagtitios na gayo sa mga Pilipino ka ito, mga parauma, parasira, nagtatrabaho. Kunya, nagkaigwasan na nin cellphone, internet, sobra ka high-tech na maluyahon man nga ng signal. Uy, tanagin, hugakon sa mga Pilipino. So iba, mga kirilas na kaduduldog kan cellphone, arabo nang magtrabaho. Nagkakahelang na sa mga kaakian. Ini po ang totoo, maraming si Pading Jurista. Paglaom minikan Barangay Salvacion. Sabi ni dating Kapitan Vicente Lagatik. Si Padita, okay lang kayo ni Padi. Ay, kumusta pala dyan sa Barangay Salvacion sa Siyudad kan Iriga? Hindi, sabi baga ni dating punong Barangay Vicente Lagatik, ang project niya digdi 50 million. Pinag-implementar kan DPWH sining widening, road widening. Kundi kinalta sampaman ngayon in ako nang papasala pero 50 meters itong project logi subutan kontraktor na taga Sorsogon. Ano daw kainan masasabi ni Engineer Aris Hermoso ang tagapagtaram ka na DPWH 5th Engineering District and Camarines Sur. Minsan ang kontraktor grabe man. Kumbaga dawa nakakalamang na minasabi pa logi na ba kung makangalas kung ang mga proyekto tapo digdi sa Pilipinas malasado kadakol kan inaagihan ng mga kamot mga
nga ni dyan mapirma sana. Kung pirang porsyento ang itatao. Dahil man niya nagpagal. Ngunyan sa inaprobara na budget ka na Kongreso, nasa bilyones po ang kwartang itinatao sa Department of Education at may saro sa pinakadakulang budget sa mga manlain-lain na ahensya po kan sa tuyang gobyerno. Awat pa man lugod mapakarhayan na pag-budget sa Department of Education ta ngunya ng mga panahon saro naman po ini sa koraptong departamento. Pera kan DPWH na kung minsan proyekto tarapos na pero kadakol pang kulang. Hoy, kumusta man? Kipunong barangay Diu Bagayawa ka na barangay Prancia, digdipo syudad kan Iriga. Sa iyang mga kakalaban, pagkapunong barangay, ki retired SPO4 Rigi Bara, ki classmate. Ngunyan, mahero na naman ang barangay. Kung isay-isay ng pigdodorolo, kan mga kandidato. Kaya ako pigpaparato tulod na magkandidato sa barangay ay inda pundoy raw nga nakakuninyo. Na kaya ko man magtabang, so kaya kong itabang sana. Kaya mayo kita sa politika kung gusto tang magtabang sa kapwa, sa gobyerno. Kaya tapuyan gibuhon. Sa may stress pa kita kung yaon sa politika, magkulog lang ang sa imong payo. Magparamutitihong ka pa kan sa imong mga kabarangay kung dahil mo matawanin pabor. Ani ba pong mga barangay officials ang ibang mga kandidato ngunya na gustong maging barangay officials ang habol sa naman kaniba honorarium, mga benepisyo ali sa gobyerno ta kadakol ba ang benepisyong itinatao na gobyerno hamak mong papariho naman sa regular na empleyado an pasweldo kan mga barangay officials pambirang buhay tayo ni. So mga nagtatrabaho nga nintultol, mga regular, ay na itataong tultol benepisyon sa tuyang gobyerno. Inilugod na an iba, an isip, magpara-honorarium sana, gigibon pang regular, an pasweldo kan gobyerno, ay pambihirang buhay tayo ni. Kumbaga, masupog man po ka mo. Bako sanang sa gobyerno kundi sa indong pamilya. Sabi palan ka itong kaistoryata. Igwad ang nagko-contestan. Kumbaga papahilinganin galing. Tulo ngaya isay nga ang pinaka matindi sa Indo. Kumbaga itong may pinaka matibay na talent. Sabi kan saro ako ngaya ta masun. Ako ngaya nagpapagibo kan gabos na mga harong. Sabi man da kay itong saro itong karpentero. Ay ako ngayon, mas matibay. Kami nga ni ngayon, naglalagadi sa kagurangnan kay bahang ko. Kundan pinakamatindi duman, so electrician. Sinaruan sa nasudua. Ay ako ngayon, mas marahay ako, kaya ko ngayang paliwanagon ang kinaabahan. Pagsabi da ni Kristo bukan kagurangnan niya, let there be light. Switch on the light. Gabos ngayon na ilawan.
kan switch na kan electrician so mga ilaw. Kumbaga ang pinakamatibay talaga digdi sa Kinaaban ang nagpapailaw, ang electrician. Kaya lang magpara brown out tayo man ang maluya kayan. Kung mayo talagang ilaw ang Kinaaban, mayong liwanag, ay mapungahon po ang Kinaaban. Hoy, good morning palan ki punong barangay Weden Salvadora. Kana barangay Santo Domingo digdi po sa siyudad kan Iriga ki Franz Bardonado Onyedo ki Mini Bagayawa. Mayor Rex Oliva palan ang nagpasiring duman sa Senado kan nagtalikod na Martes ang aning maghagad ni na ayuda para matawanin pundo na syudad nin Iriga na nagkakantidad 440 milyones de pesos para sa mga infrastructure projects ngunya na taon. Pagkatapos na mag-urulay ang City Development Council, nagpasar ng motion as in resolution na naghahagad ni na financial assistance duman sa mga senador para suportaran ang cities infra projects sa ginibong council meeting kan nagtalikod na September 14. Si Mayor Rex kay bahan si City Administrator Attorney Maharlika Ramon Waperina II na personal na pinagdaraan surat requesting for funding. The city government is eyeing to construct indigenous people, culture and heritage multipurpose building, two-story Iriga Sports Complex, Academy Building, redevelopment of Freedom Park and establishment of Iriga City Hospital. Mayor requested 35 million pesos funding from Senator Bongo, Chair on Senate Committee on Sports for the construction of two-story Iriga Sports Academy building that will help expand the city's sports tourism activities. Kulang pa kaya yan. So, ano yan, Iriga City Sports Complex dyan sa City Hall. Mayor also asked 45 million pesos funding from Senator Lito Lapid, an idol ni Pading Joris. Senate Committee on Games and Amusement for the construction of indigenous people, culture and heritage multipurpose building that will serve as dedicated space to promote and preserve the culture, traditions and well-being of our indigenous people. Anong man daw ang pinagigibukan NCIP? Dapat ko takay ni nagad sa NCIP bako na sa Kilito Lapid. Ang pundo bagakan NCIP hali mismo sa Malacanang. Bagay 45 million dakulang kwarta ini para sa mga tugang nyatong itom digdi syudad kan Iriga. Pwedeng pumote na ang matakan mga itom. Dako lang yan, pundo ta. Pero nasasapawan si Regional Director Augusto Maglunsod. Pag ini na-realisar na ipahaman digdi ni Senator Lito Lapid, bagay maitom-itom man kayo ni si Lito Lapid.
SAPAW, ang National Commission on Indigenous People. Na ginibumanggakan in CIP, magburubisita sa barangay. Kunyaon sa mga party list na mananaon in ayuda. Yaon man duman sa NCIP. Alagad pati mga puti na mulok-pulok. Pati nga ni mga media kung minsan rayaon man sa pagtatao. Kaining mga IPs. Ako ang mga media baka uman IPs. Namulok-pulok man kung minsan. Pag nagbibisitan ako Bicol party list sa IPs. Pirmi man na may mga backup na media. Ayan ako Bicol, mahilig man sa media mileage. Yuta kon mayo man sa mga media. Dahil man maaraman na nanao so ako Bicol duman sa mga tugang nyatong itom. Tapos ini pang construction, redevelopment of Freedom Park, Mayor Rex requested 30 million pesos. Funding from Senator Francis Tolentino, Senate Committee on Justice and Human Resources and Senate Blue Ribbon Committee. Sana ma-release ang mga pundong ining pinagahagad kan lokal na gobyerno kan syudad ni Iriga sa pangingenot ni Mayor Rex Oliva. Awot pa man lugod maging success. Takon puro sa naman request ang mangyari. Mayo man nahiling. Siyempre mauyam na naman kito na mga tao. Tangon pa sa nangani, kadakol na bagang pagtuyaw, digdi sa lokal na gobyerno kan syudad ni Iriga. Pirming katuyawan kan ibang mga kababayan niya to. Sabi ko, halat-halaton, tata, maduwang taon pa sa naman si Mayor Rex Oliva sa Iriga. Baka pag sumunod na taon, may mga pagbabago naman na mahiling po ang Iriga. Enot kong nahiling na pagbabago ining legislative inquiry kay tumayo man yan sa sanggunang panlungsod kan Iriga. Ang mga nakakamasid po digdi syudad kan Iriga. Maski mga taga-ibang lugar nagsasabi na garong mayong gayong improvement ang Iriga. Yan sa nga sa merkado publiko dahil manahusay. Tapos nga ining sa bulos kan trapiko lo mismo. Yan dapat asikasuhon kan mga membros kan PNP. Hindi masasaktan kay ni si Pading no kinagrampa. Pamayukan traffic division. Haloy na pong panahon inian na saro sa nagiging dakulang problema kan lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga. An kawaraanin tol-tol na parking area kan mga mabakal masaod digdi po sa sentro kan syudad. Kundi dai pahuri an panahon sabi nga ni kayan. I-implementar lang na tol-tol an ordinansa dapit sa traffic. Para mahusay ang bulos kan trapiko dyan sa sentro kan sa tuyang syudad. Oy, good morning Balansa, mga angels kan Ngo and Sons Trading. Si Catherine Reyuganes Nacario Briones na. Alawigo na kaya nagkakaburo-barariktad ko ng apelyido. Tapos ki Ria Fernandez o Hernandez. Sakit kaya magtuom kan mga apelyido kung minsan.
kita po saludo sa krusada ni Mayor Rex Oliva kan sanggunang panlungsod kan Iriga sa pangenot ni Vice Mayor Edsel Di Maiwad na maging transparent, mahali ang korupsyon sa lokal na gobyerno kan syudad ni Iriga. Kaya lang dahil lang sasabit mga Irigenyo po nag-oobserbar sa hiro-hiro nindo. Kumbaga isa buhay. Tanganing makamtan kan mga Irigenyo ang katotohanan. Kumbaga ang katotohanan ang pinagahanap. Kung ano ang katotohanan na maluwas digdi sa legislative inquiry. Halato na sana po kan mga Irigenyo. Saan ma-desisyon man giraray kayan ang korte. Kung ipasaraan na o kaya i-file ang kaso duman sa ombudsman sa Kasandigan Bayan, bahala naman sinda kung ang maging desisyon ninda. Nagasagibunin na maiwasan ang lakdang para sa indang force protection measures and 2nd Infantry Battalion na nakadestino duman sa barangay Panisian, Oson, Masbati. Duwang aldaw na pinag-testing kan mga inian sa indang bagong 105mm howitzer cannon na nakatarget sa maduot asin mayong kataw-taong lugar na sakop kan barangay Bonifacio kan nasambit na Banwaan. Na ako'y tinarget na duman sa Ayungin Shoal saka sa West Philippine Sea. Sigon sa commander kan nasambit ng batalyon na si Lieutenant Colonel Orlando Ramos, indang pinaaram sa alkalde kan nasambit ng lugaran sa indang ginigibong pag-training kung saan may parte sa lugar kan nasambit ng barangay na iyon ginibong impact area para sukulon ang accuracy in power punch kan sa indang howitzer cannon. Sigun pa sa opisyal, bago ang aktibidad iyon sa indang pinagsiguro na mayong taong madadamay sa inapod ninda na impact area. Kung saan matama ang putok kan nasambit ng 105mm howitzer. Ana alkalde kan Esperanza na si Fernando Talisik asin iba pang autoridad kan gobyerno. Iyon na imbitaran sa nasambit ng exercise asin natawaanin pagkakataon na magpaputok ng 105mm howitzer. Sigon man sa commander kan 903 Brigade na si Brigadier General Aldwin Almasi, ang sa indang inisyatiba iyon na bakusan na para masiguro ang kaligtasan kan mga soldados, kundi para pakusugon ang kahandaan kan batalyon laban sa rebelding grupong NPA. Na naman na mga rebelding grupo, mga Pilipino man sana. Dakol pwedeng pagkaabalahan kan Persa Armada kan Pilipinas na dapat iyon depensa termina sa nabagang pinag-iinitan ining mga yaon sa bukid na mga tiyos na mga tugang niya tong rebelde. Ano ba nagre-rebelde? Dahil sa gutom. Gutom, ano ba? Kung mayo ng mga kinakakanso pamilya.
Tapos dahil man natatawanin marhay na programa kan sa tuyang gobyerno na mapakarahay man lamang ang buhay kan sa indang pamilya. So ang iba dahil natatawanin tol-tol na hostisya kan sa tuyang gobyerno. Dahil ko po mabasol ang ibang mga nagre-rebelde sa Pilipinas. Dahil sa sinusurugtan mga rebelde, kundi pakarahayon ang sistema kan sa tuyang gobyerno. Ang aning dahil magparadakol ang rebelde sa Pilipinas. Tapos yung mga ibang aning nagre-rebelde, yaon man sana sila og kan gobyerno. Tol-tol ang buhay. Mga nagkurakot pa. Pinapalibre sana sa mga kaso. Akol baga sa mga parakodita sa Pilipinas. Libre doon yan. Yan dipisil po sa sistema kan sa tuyang gobyerno. Pero sabi kan sarong politikong nakaulay ko, may panahon pa na magbaguan Pilipinas, nasa tao, kamot kan pagbabago. Ang tao pag hobin pa, ay laka mga relax. Kung ano-anong bisyo ang pinag-aatupag. Tumani daang siga. Ang panahon ng perming dara, kutsilyo, pigtatakutan. Kan maggurang na ang panahon na perming dara, rosaryuan. Nagbabasol na kan saya maginibong kasalandig di sa kinaaban. Ang tao po baga mayong ibang pinapadumanan ang kagurangnan basta maedad na. Gurang na. Nakakapag-isip na nin tol-tol, diretsong pag-iisip. Pero pag hubin pa, ay ka mga relax. Kung ano-anong pigpaparagibong mga kalungkutan sa buhay sa iyang kapwa. Kaya mentras na tinatawan pagitanin panahon na magbago, bagoon tanan sa tuyang buhay. Ngayon ay naabot na kita na oras ka na sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya ito sa lado technical si Chabe na obra. Sasarap it kaya may singawan sa kuyang gams. Sa information si Dun Cabrellas. Sa transmitter si Jimmy Guanzon. Na uli-ulian lang inita nahiling ko si Ma'am Kyle. Si Apa. Dahil lang masibag. Ako po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sendong deng sawang pagantabay.